Om Swastiastu. Suksema antuk galah sani sampun kapai jaring pasikian titiang liwayan Dewinta Tirta Sintiawati nomor pamilet P04. Sane mangkin titiang pacang nembangang pupu ginade lan teges nyane. Inggih, sayu wakti kawen tenan wewangunan sane dahat becik terjangkep nenten kirang punapi. Genahe punike kasengguh alun-alun sane presida ngawinang hatine liang sagenah ngeli porang taler genahe punike kalintang ngulangun pinake genah ngeliwurang manah taman kota yening rerehang sekadi taman kotane sane presida mabuat pisan kalaning iri ke cenik kelih tuwo bajang taler paryowane lantarune mapupul lipur diri inggih rikalaning punike keanggen genah ngelimurang manah meliang-liang tur magentos wirase. Inggih asa punike saking titiang kirang langkung titiang nunas gengrena pengampura puputan titiang antuk para mesanti. Om Santi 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 Om. PPFBS tahun 2020 tunjukkan pesonamu.